أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. अपने आका की इत्तिबा में tabi olarak vaadlen Mesih aleyhissalatu vesselam tevhidin ikamesi için gösterdiği vaadlen Mesih'in tevhidin ikamesi için gösterdiği gayret, onun ameli örneğini inananlarına olan nasihatlerini ve onları nasıl terbiye ettiğine veya terbiye ettiğine dair bazı olaylar sunacağım. Hazreti Müslim Maud şöyle diyor. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam anlatırdı ki bir kişinin oğlu vefat etmişti. Bir dostu ona taziye için gittiğinde o kişi feryat ederek ağlamaya başladı ve şöyle dedi: Allah bana büyük zulmet etti. Sanki onun düşüncesine göre Allah-u Teala onun bir hakkını elinden almıştı. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü sözlerini naklederken şöyle devam buyurdu. Fakat düşünmek gerekir ki kulun Allah üzerinde kurduğu hangi hak vardır? Namazı, orucu, zekatı, hacı ve takvasıyla gurur duyanların bir musibet anında Allah bize zulmetti diye feryat etmelerini hep şaşırıyorum. Oysa dininden tamamen gafil olan Hindistanlı o içkici şair, yani Galip diye bir şair vardı, ondan bahsediyor. Alkol bağımlısı olmasına rağmen bir hakikat anında kalbine Allah'ın ilham iner ve şöyle der: can onun verdiği canidi, hak olan şudur ki hakkı eda edilemedi. Dolayısıyla insan her an şunu akılda tutmalıdır ki bize verilen nimetler ve evlatlar Allah-u Teala'nın lütfu sayesinde verilmiştir. Bu durum her daim Allah-u Teala'nın önünde eğilmemizi, onun tevhidini her sözümüz ve fiilimizle izhar etmemizi ve içimizde en ufak bir şirk şaibesini bile oluşmamasını gerektirir. Hiçbir zaman Allah-u Teala üzerinde bir hakkımız olduğunu düşünmemeliyiz. Birazcık ibadet etmekle hiçbir hak eda edilmiş olamaz. Bilakis biz bunu kendi faydamız için yaparız. Nitekim bahsedilen şairin dediği gibi Allah-u Teala can vermiştir. Bu dünyaya getirmiştir ve biz bu dünyaya geldik. Ancak onun şükran borcunu o borcu olarak eda etmemiz gereken hakkı biz eda edemeyiz. Hazreti Mesih Maud, Hazreti Müslim Maud benzer şekilde Mesih Maud Aleyhisselam'ın bir oğlunun vefatı üzerine verdiği tepkiyi şöyle anlatır. Mübarek Ahmet Mesih Maud Aleyhisselam'ın en küçük oğluydu. Onu çok severdi ve hastalandığında ona büyük bir özenle baktı. Öyle ki birinci Halife-ül Mesih bile eğer mübarek Ahmet vefat ederse vaat edilen Mesih'in büyük
bir üzüntü duyacağını düşünüyordu. Son anlarında Hazreti Mevlevi Nureddin çocuğun nabzını kontrol ederken Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı misk getirmesini söyledi. Çocuğun nabzı durmak üzereydi ve vefatının Vadl Mesih'e ne kadar büyük bir acı vereceği düşüncesi birinci Halifetül Mesih'i o kadar etkiledi ki olduğu yerde yere yığıldı. Ancak Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam mübarek Ahmet'in vefat ettiğini öğrendiğinde o an büyük bir sabırla dostlarına mektup yazmaya başladı. Mübarek Ahmet vefat etti. Ancak bu konuda telaşa kapılmamız gerek yok. Bu Allah-u Teala'nın bir takdiridir. Sabır etmeliyiz. Sonrası dışarıya çıkıp gülümseyerek bir konuşma yaptı ve mübarek Ahmet hakkında Allah'ın vahiy yerini buldu dedi. Nitekim onun bir şiir, yani Mesih Maud'un bir şiir şöyledir. Çağıran en sevilen olandır. Ey gönül sen canını ona feda et. Aynı şekilde Hazreti Müslim Maud radıyallahu teala anhu Mesih Maud Aleyhisselam siretini anlatırken bir yerde şöyle buyurur. Vadil'den Mesih'ten şu sözü defalarca duydum. Görevden alınan Türkiye Sultan Abdülhamid Han'dan bahsederken buyururdu ki Sultan Abdülhamid Han'ın bir sözünü çok beğeniyorum. Birçok işi yanlış olmasına rağmen Hazreti buyururdu ki onun şu sözü benim çok hoşuma gitti. Yunanistan ile savaş meselesi gündeme geldiğinde vezirler birçok mazeret sundular. Aslında Sultan Abdülhamid'in niyeti savaşmaktı ama vezirlerin niyeti yoktu. Bu yüzden birçok engel çıkardılar. Sonunda dediler ki savaş için şu hazır bu hazır ama önemli bir şey zikrederek falanca işin hazırlığı yok dediler. Tamam sözde hazır diyorlardı ama bu eksiklik yüzünden savaşmak çok zor diyorlardı. Mesela şöyle demişlerdi. Muhtemelen bütün Avrupalı güçler o an Yunanistan'a yardım etmek için birleşmiş durumdalar ve buna karşı bizim bir çaremiz yok. Vadl Mesih anlatırdı ki vezirler bu tavsiyeyi verip zorluklar anlatınca ve defalarca şeyin hazırlığı yok deyince Sultan Abdülhamid şöyle cevap verdi. Bir haneyi de Allah için yani bir payı Allah için bırakmanız lazım. Hazreti Vadl Mesih Aleyhisselatü Vesselam Sultan Abdülhamid'in bu cümlesinden çok keyif alırdı ve buyurdu ki onun Allah'a tevekkül etmesi benim çok hoşuma gitti. Hazreti Sahibzada Mirza Beşir Ahmet tevhid konusunda Vadl Mesih'in gayretine dair bir olay anlatırken şöyle der. Munşi Zafer Ahmet Bey bana yaz olarak şöyle bildirdi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bazı dönmesi hastalığını yaşıyordu. Bir hekimin ve bir doktorun bu konuda uzman olduğu ve baş dönmesi tedavisinde çok uzman olduğu duyulmuştu. O çağrıldı. Uzun bir yerden yol kat ederek yol masraflar gönderilerek davet edildi. Hekim huzurun muayene etti ve şöyle dedi. 2 günde sizi iyileştireceğim. Bu o kadar önemli bir şey değil. 2 günde sizi düzelteceğim. Bunu duyan Mesih Maud Aleyhisselam içeri girdi ve Hazreti Nureddin Hazretlerine bir not yazdı. Bu şahsa kesinlikle tedavi olmak istemiyorum. Bu ne biçim bir ilahlık iddiasıdır. Yol masrafını ve ek olarak 25 rupi kendisine verin ve onu gönderin. Nitekim öyle de yapıldı. Aynı şekilde Mufti Muhammed Sadık ve Mesih-i Maud'un siretini anlatırken şöyle yazar.
Mesih-i Maud Aleyhisselam buyurur ki Allah onun azameti ve izzeti için coşku duyanları sever. Böyle insanlar ince bir yoldan giderler ve her önüne gelen onlarla yürüyemez. Allah için coşku olmadıkça insan hiçbir lezzet alamaz. İnsanın kalbinde Allahu Teala için şahsi bir coşku olmadıkça ve nefsin karşılığında ve dünyevi menfaat düşüncelerinden arınmadıkça onun hiçbir ibadeti ve sadakası kabul olmaz. Bu çok önemli bir şeydir. Nefsin karşılığında ve dünyevi çıkar düşüncesinden arınmadıkça ibadet ve sadaka kabul olmaz. Allah için coşku duyan kişi kendi cinsinden yani diğer insanlardan öne geçer ve böyleleri Allah'tan bereketler bulurlar. Dolayısıyla duanın kabulü için tevhid huzuruna kamil bir imana sahip olmak ve Allah Teala'nın sevgisini kazanmak için dua etmek her şeyden önce gelir. Çok dua etmek. Şunu yaptık, nafile kıldık, sadaka verdik. Ama duamız kabul olmadı diye yazanlar şu hususu düşünmelidirler. Bu Reşte-i Vad'le Mesih Aleyhisselam bu şekilde anlatmıştır. Hazreti Mirza Beşir Ahmed Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam siretini anlatırken bir yerde şöyle buyuruyor. Allah da Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam'ın bu sevgisini öyle bir karşılıkla ödüllendirdi ki bu ancak onun sözün rahmetini ve eşsiz kıymetini bilmesine layıktır. Nitekim Allah-u Teala ona hitaben şöyle buyurdu. Anta minni bi manzilati tevhidi ve tefridi. Anta minni bi manzilati valadi. İnni ma'aka ya İbni Resulullah. Yani madem ki sen bu zamanda benim tevhidimin sancaktarsın ve tevhidin kayıp olmuş sermayesini dünyada yeniden kuruyorsun. Ey Muhammed-i Mesih, sen benim için tıpkı benim tevhidim ve tefridim gibi, yani benim tek oluşum gibi sevgilisin. Ve madem ki Hristiyanlar yalan ve iftira ile kendi mesihlerini Allah'ın gerçek oğlu yapmışlardır, benim gayretim seninle bir evladın hak olan sevgisi gibi bir sevgi kurmamı gerektirdi ki dünyaya Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in talebelerinin bir Allah'ın çocukları yani sevgilileri makamına ulaşabileceği aşikar olsun. Ve madem ki sen sevgili Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in dinine hizmete gece gündüz dalmışsın ve onun sevgisinde kayıp olmuşsun. Bu yüzden seni o sevgilimin ruhani evladı sıfatıyla zevalsiz bir sevgim ve daimi beraberliğim nişanıyla ödüllendiriyorum. İşte okuduğum bu vahiyin manası da budur. Mirza Beşir Ahmed sahip siret kapsamına dair şöyle der. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın gönderilişinin asıl büyük gayesi İslam'a hizmet ve tevhidin ikamesidir. O dönemde gerçek tevhidin en büyük rakibi Hristiyanlıktı. Ve bugün de bazı bölgelerde tevhid perdesi altında tehlikeli bir şirk eğitimi veren Hazreti İsa'yı haşa Allah'ın oğlu ilan edip uluhiyetin yanına oturtan anlayış mevcuttur. Bu yüzden Mesih-i Maud Aleyhisselam'ın Hristiyanlığa karşı büyük bir coşkusu vardı ve zaten onun Mesihlik makamının en büyük işi hadislerde hac kırmak olarak zikredilmiştir.
Bu sebeple Hazreti İsa'nın vefat üzerinde çok fazla dururdu. Çok ısrar ederdi. Çok sadece bu tek bir gerçeğin ispatı ispat edilmesiyle Hristiyanlık sona erer. Yani Mesih'in vefatı sonucunda ne uluhiyet kalır, ne teslisten eser kalır, ne de kefaret meselesi. O çünkü ayaklar üzerinde durabilir. O çürük ayaklar üzerinde durabilir. Şüphesiz İsa Mesih'in vefat inancı doğası gereği vaat edilmesinin kendi doğruluğunun ispatı içinde ilk basamaktır. Fakat bu meselenin asıl önemi mevcut Hristiyanlığın reddedilmesi ile ilgilidir. Nitekim sıkça şöyle buyurdu: siz Mesih'in olmasına izin verin ki onda İslam'ın hayat vardır. Keşke diğer Müslümanlar da bu noktayı anlayıp en azından Hristiyanlığa karşı bizimle aynı fikirde olsalar. Hazreti Vadil Mesih Aleyhisselam'ın iddiasını kabul etmemek başka bir meseledir. Ama en azından İslam'ın üstünlüğünü kanıtlandığı bu noktada birleşilir. Vadil Mesih Aleyhisselam büyük bir acı ve celal ile şöyle buyurur: ben her an bizimle Hristiyanlar arasında kararın bir an önce verilmesi düşüncesindeyim. Kalbim ölüperestlik fitnesi yüzünden kan alıyor ve canım garip bir darlık içindedir. Aciz bir insanın ilah yapılması ve bir avuç toprağın Rabbul Alemin sayılmasından daha büyük bir kalbi acı makamı ne olabilir? Eğer Mevlam ve kadir olan Allah bana tevhidin sonunda zafer kazanacağını tesellisini vermeseydi, ben bu üzüntüden çoktan yok olup giderdim. Hazreti Mesih şöyle buyurur: Allah-u Teala biliyor ki ve o her şeyi en iyi bilendir. Onun yolunda bana en önce ve en çok verilen şey kalbi selimdi. Yani öyle bir kalp ki gerçek bağ Allah-u Zülcelal'den başka hiçbir şeyle değildir. Bir zamanlar gençtim, şimdi yaşlandım ama ömrümün hiçbir safhasında Allah Zülcelal'den başka hiç kimseyle gerçek bir bağım olmadı. Bu sevgi ateşi yüzünden inançlar Allah-u Teala'nın azametine ve vahdiyetine aykırı olan veya her türlü hakareti içeren hiçbir dini asla kabul etmedim. Hristiyan dinini beğenmemenin sebebi de budur. Çünkü onun her adımda Allah-u Teala'ya hakaret vardır. Kendi nefsine bile yardım edemeyen aciz bir insan ilah yapıldı. Muhacir Mufti Fazıl Rahman Sahib anlatıyor, diyor ki evimde birbiri ardından iki kız çocuğu dünyaya geldi. Allah-u Teala şu an Allah'ın lütfuyla şu an hayattalar. Ondan sonra bir erkek çocuk doğdu ama ne konuşabiliyor ne de duyabiliyordu. İlk erkek çocuk genelde hastaydı. İkincisi akıllı ve sağlıklıydı. O zeki olanın hal ve hareketleri, şekli, şemali o kadar cana yakındı ki küçük yaşında evdeki bütün işleri yapıyordu ve küçücük bir işaretle her şeyi anlıyordu. Çok zeki olduğu için onu çok seviyordum. Bu sebeple ona olan sevgim, işte bu sebeplerden olan sevgim çok arttı. İkincisi o zeki olan 4,5 yaşına geldiğinde tifo oldu. Yani o hastalığa yakalandı. Çok tedavi ettirdim ama bir iyileşme görülmedi.
Hastalığının 15. gününde sarsam yani menenjit oldu. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam'a dua için bir mektup yazdım. Bu çocuk benim için çok değerlidir. Dua edin, kurtulsun. Mesih Maud Aleyhisselam dedi inşallah dua edeceğim ama eğer takdiri mübrem ise değişmez. Bunun okuyunca çocuğun kurtulamayacağından emin oldum. Nitekim 4. gün durumu çok ağırlaştı ve o gün Hazreti Gurdaspur mahkemeye gidecekti. Ben her seferinde onunla giderdim. O günde gitmek için hazır bulundum. Evden dışarı çıktığımda önce bana hitaben çocuğun nasıl diye sordu. Efendim gidip görün ve ev hemen şurada, durumu çok kötü dedim. Eve gelip çocuğu görünce bu çocuk hasta, bugün Gurdaspur'a gelme, bizimle gelme buyurdu. Kendisi sefere gitti, yola çıktı. Ertesi gün saat 4 civarında çocuk vefat etti. Bir sonraki gün Mesih Maud Aleyhisselam saat 10'da Gurdaspur'dan geri döndü. Ben de elini öpmek için önüne çıktım. Kucağımda o çocuktan küçük olan kızım vardı. Beni görünce Hazur şöyle buyurdu. Çocuğun vefatından olan üzüntü beni çok üzdü. Ancak senin ona olan sevgisini şirk sınırına ulaştığını düşünüyordum. Bu yüzden hayata kalması imkansız görünüyordu. Her şeye rağmen çocuğun için çok dua ettim. Allah sana daha iyisini verecektir ve o duyacaktır, konuşacaktır. Yeni bir çocuk vereceğini, sağlık olacağını söyledi. Yani Allah'ın kendisine yeni bir çocuk vereceğini. Nitekim ondan sonra Fazl-ı Kerim doğdu. Sonra Abdul Hafiz doğdu. Sonra 2 düşük oldu ve ikisi de erkekti. Ama sonuçta 2 çocuk sağ doğdu. Sonra bir oğlu daha doğdu. Sonra Abdullah, sonra Abdülkerim, sonra Ahmet doğdu. Allah'ın lütfuyla 5 erkek çocuk doğdu ve hepsi uzun ömürlü oldu. Görüldüğü gibi Mesih Maud Aleyhisselam ashabının da tevhid konusunda çok iyi ediyordu. Mesih Maud Aleyhisselam şöyle buyurur. Allah-u Teala istiyor ki Avrupa'da olsun, Asya'da olsun, dünyanın değişik yerlerinde yaşayan bütün o temiz fıtratlı ruhlar tevhid çeksin ve kullarını tek bir din üzerinde toplasın. Benim dünyaya gönderilişin amacı budur. Öyleyse siz de bu amaca uyun ama yumuşaklık, güzel ahlak ve dualara ağırlık vererek. O şöyle buyuruyor, benim bütün sevincim ve gönderilişimin asıl gayesi Allah-u Teala'nın tevhidinin, Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in izzetinin dünyaya kaim olmasıdır. Hazreti Pir İftihar Ahmet Sahib onun siretini anlatırken şöyle der. Hazreti Vadil'in Mesih Aleyhisselam Piran Datta adına bir hizmetçisi vardı. Hepimiz ona bu isimle seslenirdik. Fakat o Mesih Aleyhisselam onu çağırdığında Piri Datta derdi. Piran Datta değil, Piri Datta yani benim pirim. Allah'ın verdiği pirim Allah'ın manasında. İşte bu o tevhiddir ki Allah Hazura şöyle buyurur. Ey Faris onları tevhid tutun. Dolayısıyla bu vahiy hem beka hem de içsel gelişim için onun nesli ve her inananı tarafından akılda tutulmalıdır. Onun biyatine giren herkes onun adına dahil olmuş olur.
çocuklarına ve nesline dahil olmuştur. Eğer tevhidi tutarlarsa din ve dünyada izzet bulurlar. Aksi halde ne kan bağ fayda verir ne sadece biat etmek olmak fayda verir. Hafız Muhammed İbrahim Bey anlatıyor. İlk kez Hakim Abdülaziz ve Hakim Ata Muhammed Sahib ile birlikte Hazreti Mesih-i Maud Aleyhisselam hizmetine gittiğimde o günlerde Hazur Gurdaspur'daydı. Hazur odadan dışarı çıkarken biz üçümüz kapının yanında duruyorduk. Ben ve Hakim Abdülaziz sahip selam verip musafa ettik. Ama Ata Muhammed kardeşimiz Vadel Mesih Aleyhisselam'ın ayaklarına kapandı. Hazur onu kolundan tutup kaldırdı ve şöyle buyurdu: Allah-u Teala beni bu zamanda işte bu şirki yok etmek için gönderdi. Pirlerin elini ayağını yani şeylerin elini ayağını öpmek şirktir. Sonra onunla da musafa etti. Aynı şekilde Hazreti Mirza Beşir Ahmet anlatıyor. Peşavarlı Gazi Muhammed Yusuf'a bana mektubla bildirdi. İlk zamanlarda Kadiyan'a gittiğimde bir şahıs olduğunu görüşme için Hazreti yani Mesih Huzuruna çıkardı. Çocuk musafa için onu çıktığında saygı gösterisi olarak Hazreti ayaklarına dokunmaya yeltendi. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam elleriyle onu engelledi ve gördüm ki yüzü kızardı. Büyük bir coşkuyla şöyle buyurdu: Peygamberler dünyaya şirk yok etmeye gelir. Bizim işimiz de şirk yok etmektir, kurmak değildir. Hazreti Mesih Maud'un fotoğraf hakkında da açıklama yaparken şöyle der: Ben birinin benim resmimi çekmesine ve onun putperestler gibi yanında taşımasına ve yayınlamasına şiddetle karşıyım. Asla böyle bir emir vermedim. Putperestliğin ve resimperestliğin benden daha büyük bir düşman olamaz. Ancak gördüm ki bugünlerde Avrupa insanı birinin eserini incelemek istediğinde önce onun resmini görmeyi arzular. Çünkü Avrupa ülkelerinde ilmi feraset yani yüz okuma çok gelişmiştir ve birçoğu sadece resme bakarak o iddiacının sadık mı yoksa yalancı mı olduğunu teşhis edebilir. Binlerce mil uzakta oldukları için bana ulaşamıyorlar. Yüzümü göremiyorlar. Bu yüzden o ülkenin feraset ehli resim aracıyla benim iç dünyamı inceliyorlar. Avrupa ve Amerika'dan bana mektup yazan birçok kişi resminizi dikkatle inceledik ve feraset ilmi sayesinde anladı ki bu resmin sahibi yalancı olamaz dediler. Hatta Amerikalı bir kadın benim resmimi görünce bu İsa'nın resmidir dedi. İşte bu amaçla ve bu sınırda kalma kaydıyla maslahatı gereği bu yolun devam etmesine sessiz kaldım. Bu yüzden resim çekilmesine izin verdim, yoksa eğer şirk yayılacaksa kesinlikle yasaktır. Bu şöyle buyurdu: ameller niyetlere göredir. Benim mezhebim resmin mutlaka haram olduğu yönünde değildir. Kur'an-ı Kerim'den sabittir ki cinler topluluğu Hazreti Süleyman için resimler yaparlardı, tasvirler yaparlardı ve İsrailoğullarının yanında uzun süre peygamberlerin resimleri kaldı ki aralarında Peygamber Efendimizin de resmi vardı. Cibrail ipek bir kumaş üzerinde Hazreti Ayşe'nin resmini Peygamber Efendimiz'e gösterdi. Ayrıca su kenarındaki taşlarda hayvan resimleri doğal yollarla oluşabiliyor.
Bu kamera cihazı yani fotoğraf makinesi Peygamber Efendimiz zamanında icat edilmemişti ve bu bazı hastalıkların teşhisi için şu son derece gerekli bir cihazdır. Sadece bildiğimiz resim değil, bununla hastalıkların teşhis edilebileceğini de belirtti Mesih Aleyhisselam. O zamanlar röntgen vardı. Röntgen vasıtasıyla kemiklerin resmi çekilir. Eklem ağrıları ve gut gibi hastalıkların teşhisi için bu cihazla resim çekilir ve hastalığın hakikati anlaşılır buyurdu. Şimdi ise MR, tomografi ve benzer çok ileri teknolojiler var. Hazreti Mesih Aleyhisselam bu cihazların o dönemdeki seviyesiyle bile çok faydalı olduğunu, bu yüzden karşısına bile geçmeyin demenin yanlış olduğunu açıkladı. Amaç iyi olmalı. Niyetler amellerin temelidir. Eğer şirk yoksa sorun yoktur. O şöyle buyurdu, fotoğraf aracıyla birçok bilimsel fayda ortaya çıkmıştır. Bazı İngilizler dünyadaki tüm canlıların hatta çekirge türlerinin, kuşların ve hayvanların resimlerini kitaplarına basmışlardır. Bugün National Geographic gibi kanallar bunu detaylıca yapıyor. Bunlarla bilimsel ilerleme sağlanmıştır. Öyleyse ilimse teşvik eden Allah-u Teala zor hastalıkların teşhisine yarayan ve firaset ehli için hidayet vesilesi olan bir cihazın kullanılmasını haram kılması nasıl düşünülebilir? Bunlar yayılan cahilliklerdir. Fotoğrafa haram demek yanlıştır. Yeter ki niyet iyi olsun. Bizim ülkemizin mevlevileri yani mollaları neden ceplerindeki veya evlerindeki üzerinde kral resmileri olan madeni paraları çöpe atmıyorlar. Eğer bu kadar kat iseler üzerlerinde resmi olan o paralar neden taşıyorlar? Yazık ki bu insanlar mantığa aykırı konuşarak başkalarının İslam ile alay etmesine sebep oluyorlar. İslam tüm boş işleri ve şirki destekleyen işleri haram kılmıştır. Yoksa insan ilminin geliştiren, hastalıkları tanımaya yarayan işleri değil. Yine de cemaatimin üyelerinin zaruret olmadıkça benim fotoğrafımı yaymayı bir kazanç kapsı veya meslek haline getirmelerini asla istemem. İyi bir amaç içinse sorun yoktur ama para kazanma araç yapmayın. Çünkü böylece yavaş yavaş bid'etler doğar ve şirk yayar. Bu yüzden cemaatime nasihat ediyorum, mümkün olduğunca bu gibi şerlerden uzak dursunlar. Bazı kişilerin kart vizitlerinin arkasında resmimi gördüm. Böyle bir yanlışa şiddetle karşıyım. Bizim cemaatimizden kimsenin böyle bir şey yapmasını istemem. Doğru ve faydalı bir amaç için çalışmak başka, Hinduların büyüklerinin resimlerin duvarlara asması başkadır. Her zaman görülmüştür ki bu tür boş işler şirke yol açar. Hindularda ve Hristiyanlarda olduğu gibi büyük bozulmalara sebep olur. Umut ederim ki nasihatlerime değer veren ve benim gerçek takipçim olan kişi bu emirden sonra böyle işlerden uzak durur. Aksi takdirde hidayetlerime yani öğretime aykırı davranmış ve şeriat yolunda gustahça adım atmış olur.
Dolayısıyla resmi asma amacımızın ne olduğuna dikkat etmeliyiz. Kesinlikle şirke götüren bir amaç olmamalıdır. Resimlere selam vermek, önlerinde eğilmek, müşrikçe düşüncelerdir. Bazı Hindularda görülen vefat edilenlerin resimlerini çiçek asma gibi adetler bizde de bazen görülüyor. Aile fotoğrafı çekilirken vefat eden büyüğün çerçeveleri resmini de yanlarına koyup o da bizimle demek. Bunların hepsi Mesih-i Maud'un belirttiği gibi şirktir, bid'attir ve bunlardan sakınmak gerekir. Sadece güzel bir amaçla veya hatıra olarak albümlerde saklamak caizdir. Ama bunu bir bid'at haline getirmek, her sabah kalkıp ona bakıp selam vermek yanlıştır. Hazreti Sufi Gulam Muhammed Sahib anlatıyor. Amerika ve Avrupa'daki bazı kişiler Vadel Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a resmini görmek istediklerini belirttikleri için fotoğrafı çekilmişti. Burada Abdul Muhi adında bir Arap yaşıyordu. Üzerinde huzurun resmi olan birçok kartpostal bastırdı. Huzur bunu öğrenince çok kızdı ve biz dini bir ihtiyaç için fotoğrafı çekilmesine izin verdik. Bunu şirke yol açacak şekilde bir geçim kaynağı yapılmasını istemiyoruz buyurdu. Nitekim o kartlar imha edildi. Hazreti Mevlana Gulam Raju ki Raziyallahu Teala anlatıyor. Biyet ettiğimde Hazur'a mektup yazarak yaptım. Zikirleri anlattım ve şunu da ekledim. Bazı şeylerin muridleri pirlerinin tasavvurunu kuruyorlar. Ben de madem sıradan şeylerin muridleri bunu yapıyor, benim pirim, benim mürşidim olan Vad'ın Mesih'dir. Onun hayalini neden kurmayayım? Onun resmini kalbime neden yerleştirmeyeyim diye düşündüm. Siz her türlü pirden daha mübareksiniz dedim. Hazur'dan Mevlevi Abdülkerim sahibine eliyle yazılmış bir cevap geldi. Yaratılanın yani Allah'ın hayalini kurmak yaratılan yani mahlukatın hayalini kurmak yani mahluk şirkten başka bir şey değildir. Allah'ı zikretmek için onun ismi kafidir. Salavat olarak da üzerinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sünnetin nur olan okunmalıdır. Yani o salavat okunmalıdır. Allahümme salli ala Muhammedin. Bu mektubu alınca o an tasavvuru ve eski zikirleri bıraktım. Seyyid-i Nazir Ahmet sahip anlatıyor. Merhum Seyyid Fazıl Şah sahip bana anlattı ki bir gün bir dostu Vadel Mesih Aleyhisselam'ı kimyager yani simyacılık hakkında sordu. Hazır buyurdu ki simyacılar rızık peşinde perişan halde gezerler. Ama Allah'ın rızkı için belirlediği meşru sebeplere sarılmazlar. Tefekkür makamına ulaşmadıkları için doğru yollar bırakıp kendilerine yol icat ederler. Oysa Allah rızkın göktedir. Fî semâi rizkukum ve mâ tuadun buyurmaktadır. Biz böyle uğursuz uğursuzlar en büyük müşrik sayarız. Allah Kur'an-ı Kerim'de müminlere öyle bir simya reçetesi sunar ki ona uyanan rızkın Allah gökten verir. Ona sunanın rızkını Allah gökten verir.
Ama bu sadece ona yönelenlere verilir. Takva sahibi olanlara Allah öyle kapılar açar ki hiç ummadıkları yerden rızıklanırlar. Simyacıların boşa harcadığı vakit Allah için harcasalardı tüm muratlarına ilerlerdi. Yeter ki takva üzerinde olsunlar. Hazreti Mevlvi Ghulam Resul Rajeki anlatıyor. Sanırım 1901 yılıydı. Hazır Tevhid üzerinde bir konuşma yapıyordu. Şöyle buyurdu. Bazı insanlar birinin iyiliğine karşılık elhamdülillah demeden cezakallah diyorlar. Oysa marifet gözüyle bakıldığında bu sözde bile bir nevi şirk yönü vardır. Çünkü iyilik yapan kişi de o iyiliği yaptığı araç da aslında Allah-u Teala'nın yarattığı şeylerdir. Bu yüzden önce Allah'a hamd edelim, elhamdülillah denmeli. Sonra o kişiye cezakallah denmeli. Önce sebepleri yaratana şükür, sonra vesile olan kişiye teşekkür edilmeli. Kadiyanlı kardeş Abdurrahman sahip Vadil'den Mesih Aleyhisselam'ın son Lahor seyahatini anlatırken şöyle der, şöyle yazar. Gündüz olduğu bir davet tertip edildi ama Vadil'den Mesih'in sağlığı çok kötüydü, aşırı halsizdi. Bu halde konuşma yapması imkansız görünüyordu. Bu yüzden Hazreti Mevlvi Nureddin sahibi haber göndererek siz misafirlere hitap edin dedi. Mevlvi sahibi konuşmaya başladı. Fakat kısa süre sonra Vadil Mesih'den bizzat kendisi geldi. Mevlvi sahibi konuşmayı kesti. Az önce ayakta duramayan Hazreti Vadil Mesih Aleyhisselam tam 3 saat boyunca o kadar güçlü, maneviyat dolu ve etkileyici bir konuşma yaptı ki yabancılar bile hayran kaldı. Sanki büyülenmiş gibi dinlediler. Hazır o kadar coşkuluydu ki konuşurken masada birkaç adım önüne doğru ilerliyordu. Masa arkasındaydı. Önde durup hitap ediyordu. Bu konuşma vefatından yaklaşık 10 gün önce Dr. Seyyid Muhammed Hüseyin Şah'ın evinde olmuştu. Yine bu seyahat sırasında bazı Hindu hanımlar mesaj Peygamber Sulh kitabının yazım esnasında Vadil Mesih görmek için heyet halinde geldiler. Hazur çok meşguldü ama ısrarlar üzerine onları kabul etti. Kısa sürede onlara tevhidin önemini anlattı. Putperestlikten sakındırdı ve Allah'a dua etmelerini nasihat etti. Bu olay vefattan sadece bir iki gün öncedir. Ayrıca o şu meşhur sözü o günlerde kalmıştır. İsa Mesih'in ölmesine izin verin ki onda İslam'ın hayat vardır. Mesih Muhammed'in gelmesine izin verin ki onda İslam'ın büyüklüğü vardır. Hastalığına ve yoğunluğuna rağmen tevhid mesajını ulaştırmak için hiçbir şeyi dert etmedi. Bugün Mesih Muhammed'in kölelerinin işi tevhid mesajını ulaştırmak ve onu hayatlarının bir parçası yapmaktır. Allah-u Teala bu görevi yerine getirmeye bizi muvaffak kılsın. Dünyanın ve özellikle Müslüman dünyasının durumu ortada çok duaya ihtiyacı var. Sözde bir ateşkes olduğu ama kalıcı görünmüyor. Şimdiden çatlaklar oluşmaya başladı.
İsrail hükümeti Lübnan'a saldırarak İranlıları tahrik etmeye çalışıyor. Şimdi bazı Avrupalı liderler bile bu eylemi kınadı. En azından bir ses çıkardılar ama bu kadarla kalacaklar. Ahlaklar bu kadardır. Daha fazlasına ne cesaretleri ne de güçleri vardır. Her halükarda dua etmeliyiz. Allah Müslüman dünyasına merhamet etsin. Bu Allah bu tevhidi bize ikame etmeyi nasip etsin. Çünkü bu vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a iman edenlerin görevidir. Dünyada işte bugünkü durumlar için bugünkü durumlar için dua edin. Müslüman dünyasının durumu için dua edin. Ve kırılgan bir ateşkes söz konusudur. Çatlaklar şimdi de oluşmuş durumda. Allah-u Teala bize dua etmeniz, Allah-u Teala Müslümanlara merhamet etsin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yahdihillahu felâ mudille lehu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر